Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи». Сара уи иамҩаԥгаҩ Асида Саӷариаԥҳа. Иахьатәи ҳдырраҭараҿы ҳарзааҭгылоит иҳаҩсуа амчыбжь азы иҳазҿлымҳара змаз аспорт жәабжьқәа. Џьаргьы иашәымган. Иаҳхысуа амчыбжь азы ихҭыс дуухеит ашьапылампыл абзиабаҩцәеи иара аспорт знапы алаку зегьы рзы ашьапылампыл алегенда Никита Симониан Аԥсныҟа иаара. Симониан иҟазара ахьышьҭеикааз Аԥсноуп, анаҩс иара адунеи аҿы деицырдыруа дҟалеит Москватәи «Спартаки» Асовет Еидгылеи акомандақәа рыхьӡала данықәгылоз аамҭазы. Ашьапылампыл аиаҵәахә иԥылеит астадион «Динамо» аҟны, анаҩс Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит. Шәахәаԥш Симониан ҳтәылаҟны иҟазаара иазку анҵамҭа. Ҳазҭоу амчыбжь азы Никита Симониан Аԥсныҟа иаара ихҭыс духеит ашьапылампыл абзиабаҩцәа реиԥш, хаҭала иара дыздыруаз рзгьы. Ашьапылампыл аиаҵәахә Аҟәатәи астадион «Динамо» аҟны изыԥшын ашьапылампыл аветеранцәа, аҳәынҭқарратә спорттә еилакы анапхгара, иара убасгьы Аҟәатәи «Динамо» ашьапылампыл асыҩцәа қәыԥшцәа. Для решения глобальных вопросов, это когда был чемпионат СССР, «Динамо» Сухуми, он многое сделал, чтобы мы играли во второй лиге для выхода в первую лигу. В 89-м году, это в чемпионате СССР, мы там во второй лиге играли за выход в первую лигу. Вы знаете, что он многое сделал для развития и абхазского футбола, и вообще во всём мире, и в СССР тоже. Самый знаменитый, почётный гость нашей страны. Аҳәынҭқарратә спорт еилакы ахьӡала Никита Симониан ҳамҭас ирҭеит Аҟәа 2500 шықәса ахыҵра иазку арыӡны иалху аԥсар. Иара убасгьы аԥсуа лабашьеи Никита Симониан ижәла зныз амаикеи ҳамҭас ирҭеит. Значит, будет в музее «Спартака». Это вам лично, а там вы как скажете. Да, там я туда его, конечно. Спасибо. Это вот символ мудрости абхазской, значит, алабаш называется на абхазском языке. Значит, он сделан из акации, и здесь, значит, рог буйвола. Рог буйвола. Серебро. Необычно, что мы вам вручаем это, значит, на стадионе, где вы начинали играть, Никита Павлович. Да. Единственное, значит, спортивная футбольная общественность просит, чтобы на столетие мы вот в таком же составе, естественно, здесь справили вам 100 лет. Насколько это возможно будет, зависит от вас. Мы будем рады видеть. Здоровья вам, благополучия. Вот эту маечку от нашей команды, это «Динамо» Сухум, клубная майка, с вашей фамилией. Да, ну, от нашей команды вам на память мы хотим. Похлопайте, пожалуйста. Давай. Симониан ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаҵо иазгәеиҭеит Аԥсны иара изы еснагь агәалашәара бзиақәа шизацу. Избанзар, ишьапылампыл кариера ахьхацыркхаз араҟоуп. Абас ажәа ҟәандала дахцәажәоит ҳАԥсынра. Под которым я провёл, в общем, всё своё время на футбольных полях вообще. Главное, дорогие мои ребята, чтобы вы достигли мастерства, чтобы вы, главное, любили бы мяч футбольный, любили бы футбол. И он, я абсолютно уверен, что ответит вам тем же самым, значит, большим мастерством и вам даст дорогу в большой футбол. Асовет Еидгыла ашьапылампыл алегенда, 1956 шықәсазы аолимпиатә хәмаррақәа рчемпион, изныкымкәа Асовет Еидгыла иачемпионхахьаз урҭ рыхраҿақәа згахьоу Никита Симониан иахьа уажәраанӡа Москватәи «Спартак» аҭоурых аҿы иреиӷьу ажәылаҩ ҳәа дыԥхьаӡоуп. Асовет Еидгыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, аспорт азҟаза Никита Павел-иԥа Урыстәыла ашьапылампылтә хеидкыла ахада актәи ихаҭыԥуаҩс дыҟоуп. Абаҩхатәра ду злоу ашьапылампыл асыҩ иқәыԥшра зегьы Аԥсны ихигеит, Аҟәатәи «Динамо» азы дыхәмаруан. «Спартак» ахь даниасыз ашықәс инаркны акомандаҟны аԥхьагылара ааирԥшит. Актәи асезон аҟны Асовет Еидгыла ачемпионат аҿы иреиӷьу ажәылаҩ ҳәа дыԥхьаӡан. Ҩ-сезонк рыла Симониан илиршеит иреиӷьу ашьапылампыл аиаҵәахәқәа рхыԥхьаӡараҿы аҟалара. Для нас это огромная честь, что Никита Павлович приехал сюда. Для меня лично и моих коллег здесь разные возраста, которые мы, ну, мы гордимся с такой личностью, чтобы присутствовать. Я много про него читал. То есть для нас это как праздник. Сегодня мы пришли сюда, игроки, мастера спорта международного класса, там, и так далее. Мы все пришли поприветствовать его, обнять по-дружески, как, ну, уважительно. То есть только с симпатией. Это для нас это радость, для футболистов. Ашьапылампыл аԥхьагылаҩ Никита Симониан атәыла ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит. Аиԥылара иалахәын аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниа, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа, аспорт еилакы ахантәаҩы Џьемал Гәыбаз, Аԥсны ашьапылампыл азы афедерациа ахада Ҭарашь Ҳагба. Аиԥылараҿы Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит Никита Симониан ҳтәыла ауааԥсыра ибзианы дшырдыруа, уи инаҷыдангьы дара ишеилыркаауа ҳтәылаҿы аспорт аҿиаразы илагала иџьабаа шырацәоу. Добро пожаловать, уважаемый Никита Павлович. От мала до велика жители Абхазии знают, кто такой Никита Павлович Симонян, какой вклад он внёс в спортивную жизнь нашей большой страны и нашей маленькой Абхазии. Вы на самом деле в силу разных причин, ваших личных трудов прежде всего, и того возраста являетесь легендарным человеком. Я хочу пожелать вам крепкого-крепкого здоровья. Будем просить Всевышнего, чтобы ваш столетний юбилей мы отметили здесь, на родине, в Абхазии. Никита Симониан иакәзар иҳәеит, Армавир дышизгьы Аԥсны шизгәакьоу, ԥсадгьылс ишиԥхьаӡо. Родился в Армавире, но я считаю, конечно, родиной своей Абхазию, вот, где, в общем-то, состоялось моё детство и моё юношество. И, в общем-то, и здесь я фактически познал, что такое футбольный мяч, что такое футбол вообще. Анаҩс дара аҳамҭақәа еимырдеит. Аслан Бжьаниа Симониан ианеишьеит аорден Ахьӡ-Аԥша аҩбатәи аҩаӡара. На память о нашей сегодняшней встрече и чтобы это у вас сохранилось дома, чтобы это вам приносило положительные эмоции, вспоминая ваш приезд. Да, большое спасибо, большое спасибо. Анаҩс Аԥснытәи аделегациеи Никита Симониани амшын аԥшаҳәаҿы иныҟәеит. Ҳтәыла ахада Никита Симониан иеицырдыруа аԥсуа ԥацхахь днаиԥхьеит. Адица Саӷариаԥҳа, Михаил Братухин, «Аспорт адунеи». Урыстәыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Ислам Калаеви Абырзен Римтәи ақәԥаразы Урыстәыла еизго амилаҭ команда азыҟаҵаҩ хада Алан Хугаеви Аԥсны зхы иақәиҭу ақәԥаразы афедерациа хада Денис Царгәыши аҳәынҭқарратә спорт еилакы иаҭааит. Аиԥылараҿы дара ирзааҭгылеит мышқәак раԥхьа Гагра ихыркәшаз зхы иақәиҭу ақәԥаразы Аԥсны ачемпионат аиҿкаара аҩаӡареи аспортсменцәа рлацәшәақәа уҳәа егьырҭ азҵаарақәагьы. Мшаԥы 18 рзы Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Џьемал Гәыбаз идикылеит Абырзен Римтәи ақәԥаратә хказы Урыстәыла еизго амилаҭтә команда азыҟаҵаҩ еиҳабы, аолимпиатә хәмаррақәа рчемпион Алан Хугаев, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Ислам Калаев, Аԥсны ақәԥаратә спорт афедерациа ахада Денис Царгәыш, иара убасгьы аиԥылара далахәын ашьапылампыл азы Асовет Еидгыла ачемпион Ахра Цәеиба. Аиԥылара аартуа аилак ахантәаҩы иҳәеит ҳаҭыр зқәу асасцәа ҳтәылахь раара ҳара ҳзыҳәан акрызҵазкуа хҭысуп ҳәа. Иара убасгьы аспорт еилак ахантәаҩы Денис Царгәыш еиԥш иҟоу аҿар рааӡараҿы иарбан мҩақәоу иалхтәу ҳәа егьырҭ азҵаарақәа ықәиргылеит асасцәа раԥхьа. Прежде всего, я хочу вам здесь, всем присутствующим, хочу сказать огромное, огромное спасибо, что вы сегодня пришли к нам в комитет. Это большая честь. Таймуразович, скажите, пожалуйста, как бы вы могли нам, нашей стране, нашим детям помочь? Ислам Калаев дазааҭгылеит мышқәак раԥхьа ихыркәшаз зхы иақәиҭу ақәԥаразы Аԥсны ачемпионат. Иҳәатәуп дара ачемпионат аартра ишалахәыз. Калаев иҳәеит аицлабра иалахәыз ақәԥаҩцәа досу разыҟаҵара аҩаӡара шеиԥшымыз. Аҿар рыбжьара иҟоуп акыр злыҵша, убри азы ақәԥара ахкы арҿиара хымԥадатәиуп ҳәа азгәеиҭеит. Из такого места уезжать в разные края, областя России, ну, я считаю, это преступление. На месте, я думаю, нужно создавать. Многие наши воспитанники сегодня работают тренерами. Это и в Гудаутах, и в Гаграх, и в Пицунде работают. Я думаю, у нас они получили неплохую школу, которую они могут молодым ребятам передать. Мы от начала до конца присутствовали на этих соревнованиях. Ребята есть разного уровня подготовки. Увидел, что есть потенциал, который нужно развивать, заниматься этим. Ислам Калаев иара убасгьы иҳәеит, Аԥсны аус зуа гәыԥҩык азыҟаҵаҩцәа ҳара ҳааӡамҭацәа роуп ҳәа. Сгәы иаанагоит, дара ирымоу аԥышәа иазыҟарҵо аспортсменцәа ирыларааӡап ҳәа. Насгьы ихымԥадатәины иԥхьаӡеит ақәԥаҩцәа иақәнаго аҽазыҟаҵара ахьроуша Аԥсны аҩнуҵаҟа шакәу. Я думаю, нужно их собирать, создавать им здесь на месте какие-то тренировочные мероприятия. Многие ребята борются за разные регионы России. Ну, как бы в сегодняшней ситуации это нормально. Базовая подготовка должна быть здесь, на месте, потому что здесь природные условия позволяют. Если они будут сразу выступать за другие регионы, очень сложно здесь сформировать всё это. Алан Хугаев иганахьала, Аԥсны ачемпионат аиҿкааҩцәа зегьы ҩаӡара ҳаракыла амҩаԥгара шрылшаз атәы азгәеиҭеит. Атәылаҟны аспорт усмҩаԥгатәқәа жәпакы реиҿкаара хымԥадатәиуп ҳәа иԥхьаӡеит Хугаев. Чем больше спортивных мероприятий, тем лучше. Это все мы знаем, все и тренера, и функционеры спорта. Поэтому чем их будет больше, тем будет лучше для всего абхазского спорта. А в другом ещё хочется, чтобы у такого государства, которое уже воспитало легендарного спортсмена, и не одного, но вот живой пример перед нами, человек, который показал себя в самом высоком уровне в мировом спорте. То есть страна может созидать, может воспитывать. Не то чтобы помогать, надо просто сотрудничать нам, а так помочь и вы нам можете, и мы вам можем друг другу плечо подставить. Чем можем помочь, всегда поможем. Чем чаще нас будете приглашать в Абхазию, тем чаще мы будем приезжать и встречаться и с молодёжью, и с будущими спортсменами. Асовет Еидгыла ашьапылампыласҩы Ахра Цәеиба сара сзы ҳаҭыр дууп шәара шәаб адырра ҳәа азгәеиҭеит аиԥылараҿы. Изызҳауа ҳаспортсменцәа аҿарацәа жәбара гәахәарыла ирыдыркылеит, иҳәеит аҟаза. То, что спорт развивается и продвигается в любом направлении, будет это коллективный вид спорта, индивидуальный вид спорта, не имеет значения. Самое главное, чтобы была здоровая нация. И, пользуясь случаем, хотел вас поблагодарить, что приехали, посмотрели, здесь мероприятие всё было, и для меня это честь с вами сидеть. Хотел бы поблагодарить, Джамал Резович, тебя за то, что ведёшь такую работу, за то, что я сижу рядом вот впервые в Госкомитете с человеком, которого я равнялся, который я смотрел, как, что и абхаз может в мировом спорте. Мне приятно здесь сидеть так. И, пользуясь случаем, хочу сказать большое спасибо и своему тренеру, то, что посетил соревнования, то, что профессиональный взгляд, то, что и оценку, и комментарий профессиональный он подскажет, всё, как он. Огромное спасибо и Алану за то, что он приехал, посетил турнир, несмотря на свой тяжёлый график. Аиԥылара ахыркәшо аилак ахантәаҩы Џьамал Гәыбаз асасцәа иҭабуп ҳәа раҳәо, араӡны иалху Аԥсара Аҟәа ҳамҭас ириҭеит. Иаҳхысуа амчыбжь азы Гагра ихыркәшахеит зхы иақәиҭу ақәԥаразы Аԥсны ачемпионати аԥхьахә агареи рзы аицлабрақәа. Уи еиҿкаан Гагра ақалақь аҟны ҿыц иргылаз аспорткомплекс аҟны. Иҳәатәуп ачемпионат ишаҭааз Урыстәыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Ислам Калаеви зхы иақәиҭу ақәԥаразы олимпиатә чемпион Алан Хугаеви. Ҳҭыхратә гәыԥ ачемпионат аарҭра иалахәын, шәахәаԥш уи иазкны иазҳархиаз анҵамҭа. Мшаԥымза 17 рзы Гагра ақалақь аҿы ихыркәшахеит зхы иақәиҭу ақәԥаразы Аԥсны аԥхьахә агаразы ачемпионат. Аиндаҭлара рхы аладырхәит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә 100-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа ҿарацәа. Ачемпионат алахәылацәа еиндаҭлон еиуеиԥшым акапантә категориақәа 20 рыла, қәралагьы урҭ ҩ-гәыԥкны ишан. Аицлабрақәа мҩаԥысит ҿыц иргылаз зхы иақәиҭу ақәԥаразы азал аҿы. Иазгәаҭатәуп ари ачемпионат иаҭааз асасцәа рхыԥхьаӡара шмаҷмызгьы. Аԥсны ачемпионат аартра ацеремониа иалахәын Денис Царгәыш изыҟаҵаҩ, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Ислам Калаев. Атурнир еиҿкаан Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгарала. Атурнир аӡбаҩ хадас даман Адам Цәеиба. Я думаю, этот зал послужит местом притяжения молодёжи, которая будет в этом зале заниматься. Естественно, все не становятся олимпийцами, олимпийскими чемпионами, но, я думаю, много молодёжи будет занято и прогрессировать в спорте. Атурнир аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥган иреиӷьу аспортсменцәа ралԥшаарақәа. Аахыҵ Уаԥстәылаҟа ирымоу ааԥхьаразы урҭ 10 мш рыҩнуҵаҟа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Аԥсны зхы иақәиҭу ақәԥаразы афедерациа ахада Денис Царгәыш иажәақәа рыла, аҵыхәтәантәи ашықәсазы иалагылаз аԥҟарақәа ирыбзоураны аҽазыҟаҵарақәа аанкылан. Уажәшьҭа Гагра аспортсменцәа ирыздыргылаз аспортзал аҿы еиԥҟьарада аҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуа агәра ганы сыҟоуп, иҳәеит иара. Мы разговаривали с Кабардино-Балкарией, с замминистра спорта, с героем Абхазии, с Асланалиевым супругой. Вот они нам такое предложение сделали, чтобы мы приехали, наших основных ребят, которые лидеры этого возраста, чтобы стенка на стенку мы поехали в Кабардино-Балкарию, чтобы матч такой, можно сказать, детский, юношеский такой матч. И я думаю, кто здесь отборется, кто себя покажет, первые номера, они будут претендентами, чтобы поехать на эту поездку. Ҳазҭоу ашықәс азы зхы иақәиҭу ақәԥаразы афедерациа зымҽхак ҭбаау атурнирқәа рымҩаԥгара гәҭакыс ирымоуп. Ҳазҭоу амчыбжь азы Очамчыра ихыркәшахеит абокс азы Аԥсны аԥхьахә агареи ачемпионати рзы аицлабрақәа. Уи еизнагеит Ԥсоу инаркны Егрынӡа 120-ҩык абоксиорцәа аҿарацәа. Ачемпионат аартра иалахәын аҳәынҭқарратә спорт еилак анапхгара, Очамчыра ақалақь аспорт еилак аусзуҩцәа, Аԥсны абокс знапы алаку зегьы. Ачемпионат амҩаԥгара хықәкыс иамази, уи иалҵшәахази шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Абокс азы ачемпионат аиҿкааҩцәа Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны абокс афедерациеи сынтәа иазырыӡбеит аицлабра Очамчыра амҩаԥгара. Уи хықәкыс иамазгьы аҿар аспорт агәыбылра адыркреи аспорт аларҵәареи роуп. Аиҳаракгьы араҟа аспорт усмҩаԥгатәқәа реиҿкааразы иақәнаго аспорт маругақәеи азалқәеи рыла еиқәшәоуп. Иҳәатәуп, аҵыхәтәантәи ҩышықәса ҳтәыла аҩнуҵаҟа ачымазара аҿкы инамаданы иалагалаз аԥҟарақәа ирыхҟьаны абокстә еиндаҭларақәа рымҩаԥгара шаанкылаз. Акызаҵәык имҩаԥган итрадициатәу Гьаргь Блабеи Роман Чырыгьбеи ргәалашәара иазкны жәларбжьаратәи атурнирқәа. Ачемпионат аартраҿы абоксиорцәа рҿаԥхьа дықәгылеит аспорттә еилак ахантәаҩы Џьамал Гәыбаз. Иара алахәылацәа зегьы ирыдиныҳәалеит ари ахҭыс. Аԥсны абокс афедерациа ахада Давид Аршба иазгәеиҭеит ачемпионат алҵшәақәа рыла ишалԥшаахо еизго амилаҭтә команда иахыԥхьаӡалахо аспортсменцәа. Значимое соревнование, первенство Абхазии, и мы его умышленно проводим в Очамчире, в восточной нашей стороне, потому что надо популяризировать бокс, и здесь благоприятные условия, здесь хороший зал для проведения соревнований. Иҳәатәуп ҳбоксиорцәа иахьа Урыстәыла ачемпионатқәеи еиуеиԥшым атурнирқәеи рыҟны ишықәгылоу. Уи адагьы Урыстәыла еизго акоманда ахьӡала атәым ҳәынҭқаррақәа рыҟны рхы аладырхәуеит. Атурнир еизнагеит Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтә 120-ҩык абоксиорцәа ҿарацәа. Абокс азы Аԥсны еизго акоманда азыҟаҵаҩ Аслан Ахба иажәақәа рыла, аспортсменцәа разыҟаҵарақәа аанкыламызт ари аамҭа зегьы иалагӡаны аҳауа цқьаҿы рхы аус адырулон. Аспортшколақәа ркын, аха адәахьы амш рыбзиазар рҽазыҟарҵон. Ҩымз аҽазыҟараҵа ҳаҿын иаадыртижьҭеи. Ус атренерцәа бзиақәа ҳамоуп, ахәыҷ бзиақәа ҳамоуп. Уажәы аҳәара салагар аӡә дагсыр ҳәа сшәоит, аха ирацәоуп, ахәыҷқәа бзиақәа ҳамоуп. 15, 20 аҟынӡа ахәыҷ бзиақәа ҳамоуп. Ашьапылампыли зхы иақәиҭу ақәԥареи рнаҩс абокс аԥыжәара амоуп ҳтәылаҿы. Раионцыԥхьаӡа аус руеит аспорт школқәа. Аха иҟам ҽхакы ҭбаала аицлабрақәа рымҩаԥгаразы азалқәа. Уи аҟынтә раионцыԥхьаӡа абокстә еиндаҭларақәа реиҿкаареи аларҵәареи ауадаҩрақәа рыцуп. Вот такой зал, как вы видите здесь в Очамчире, у нас таких залов, к сожалению, мало. Практически, можно сказать, и нет. Это вот наш комплекс здесь в Очамчире, один из ведущих, который может принять спортсменов, организовать здесь сборы. В этой связи, конечно, нам нужно поднимать уровень. Мы запланировали сейчас сборы летние, тоже здесь, в Очамчирах, будут у нас сборы, чтобы для повышения квалификации. Такая работа проводится. Аԥышәа змоу абоксиорцәа ахатәрақәа аспортсменцәа рықәгылара ахә ҳаракны иршьеит. Еиуеиԥшым ақәратә категориа иаҵанакуаз абоксиорцәа аринг аҿы ҟазарала иқәгылеит ҳәа азгәарҭеит дара. Ахәыҷқәа еидаҳкылт, атренировкақәа зыҳҳәо идҳарҟаҵоит, аамҭагьы хәҷык имаҷзаргьы, иахьатәи рықәгылара изыҟаҵоуп. Убарҭ рҟынтәи иалҳхуеит ахәыҷқәа, иахьа иҟарҵо, иӷәӷәоу ахәыҷқәа алҳхуеит, сборная Абхазиа ҳзаҳҳәо убахь иалаҳҵоит. Уаанӡа атренировкақәагьы ҟарҵон, иҟарҵон, азалқәа рҿы акәӡам ихарҵоз, аха амшқәа аныбзиоу, изырҳәаз еиԥш, убас атренировкақәа ҟарҵон. Аҟәа ахаҭарнак Сандро Ҵәыџьба 7 шықәса ихыҵуеит, иара изы ари раԥхьатәи турнируп. Абоксиор қәыԥш актәи аҭыԥ ааникылеит аиндаҭлараҟны. Я первый день, когда мне сказали то, что меня возьмут на турнир, переживал. На второй день я более-менее успокоился и верил в себя. Мы боксировали три раунда по минуте каждый раунд. Соперник родом, насколько я знаю, с Гали. Ну, ему ещё потренироваться надо, но у него сильные удары. Это второй турнир, я занимаюсь 5 месяцев. Мы занимались по 2 часа, готовились к турниру, усердно работали. Было два раунда, соперник, ну, не очень сложный был. Но я отходил назад, потому что он на меня лез вперёд. Я его встречал. Ачемпионат аӡбаҩыс дыҟан Урыстәыла зегьтәи жәларбжьаратәи аӡбаҩ категориа змоу Валериан Арлан. Ачемпионат аҟны иалкаахаз абоксиорцәа рхыԥхьаӡара маҷымхеит, аха ҷыдала аҳамҭа ранашьан Александр Габечиа, Дамир Хеца, Андреи Такниџьан, Рамзадын Рахматов, Рамин Коркиа, Данил Кәыҵниа. Анапылампыл азы аҭыԥҳацәа рыбжьара Аԥсны иачемпионцәахеит Гагратәи акоманда. Ачемпионат мҩаԥысуан мшаԥымза 15 инаркны 16-нӡа Аҟәа. Анапылампыл азыҟаҵаҩ хадацәа излазгәарҭаз ала, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҳтәылаҟны аҭыԥҳацәа ркомандақәа рхыԥхьаӡара маҷхо иалагеит. Уи зегь зыхҟьаз ҳтәылаҿы иалагылаз аԥкрақәа роуп. Уи азы анапылампыл асҩцәа реиҳарак ари аспорт хкы анрыжьит. Иагьа ус иҟазаргьы, сынтәа аицлабра рҽаладырхәит ԥшь-командак: Аҟәатәиқәа ҩба, Гәдоуҭа, Гагра. Афинал аҿы иԥылеит Гагреи Аҟәеи ркомандақәа. Ажәабжь иацылҵоит Адица Саӷариаԥҳа. Мшаԥымза 14 инаркны 15-нӡа Аҟәатәи ахәыҷтәы республикатә спортшкол аҿы анапылампыл азы аҭыԥҳацәа рыбжьара Аԥсны ачемпионат хыркәшахеит. Аицлабра иалахәын Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҟынтәи ԥшь-командак: Аҟәатәиқәа ҩба, Гәдоуҭа, Гагра. Атурнир аӡбаҩ хадас даман ареспубликатә категориа змоу аӡбаҩ Руслан Царгәыш. Анапылампыл азы атурнир еиҿнакааит Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакеи Аԥсны анапылампыл афедерациеи. Аҳәса ркоманда иаҳа хәыҷык ихьазшәа иҟоуп Аԥсынра. Гагратәи араион акомандеи Гәдоуҭа акомандеи иҟам шықәсык имаартә еиԥш. Есымша рхы аладырхәуеит, убырҭ иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, абарҭ акомандақәа ибзиа ибаны абра иахьаауа. Даара сгәы снархьит абри Тҟәарчалаа иахьа иахьымааз. Убырҭ есымшааира есышықәса рхы аладырхәуан, есышықәса Тҟәарчал акоманда бзиа рыман. Есышықәса имҩаԥысуаз ачемпионат иалахәыз акомандақәа рхыԥхьаӡара акырӡа ирацәан, аха ҩышықәса рыҩнуҵаҟа аепидемиатә ҭагылазаашьа иахҟьаны ачемпионат амҩаԥгара аамҭала иаанкылан. Анапылампыл аиҭашьақәыргыларазы аамҭа маҷымкәа иаҭахуп, иадыԥхьалатәуп аҿар, уи атәы дазааҭгылеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Олег Лакрба. Женский чемпионат проводится. И больше турнир не ожидается. И всё. Один в году, один раз и приехали. Это не волейбол и не спорт. Вниз идём. Волейбол вообще опустили. Да, есть два человека, которые играют за границей. Одна Симония Гудаутская, вторая вот моя Ганба. Высшей лиги чемпионата России играет. А дальше перспективы не вижу никакой. Анапылампыл азы ачемпионат аихшьалақәа рыла Аԥсны иачемпионцәахеит Ольга Мамаева зыҟаҵаҩыс дызмоу Гагратәи акоманда. Арыӡны иаԥсахеит Олег Лакрба напхгара зиҭо Аҟәатәи анапылампыл асыҩцәа. Ахԥатәи аҭыԥ ааныркылеит Гәдоуҭа. Ачемпионат аҟны иреиӷьу ахәмарыҩцәа ҳәа иалкаан Гагрантә Ольга Мамаева, Алана Агрба, Гәдоуҭантә Марина Наҟәыԥиа, Аҟәантә Ника Амыџьба. Уажәазы анапылампылтә спорт аҭагылазаашьа даара иуашәшәыроуп. Иаарласны аҿар адыԥхьаланы аҽазыҟаҵарақәа ҳанрыламга, ҳаԥхьаҟа ари аспорт хкы Аԥсны ишацәыӡуа атәы иҳәеит анапылампыл азы Аԥсны еизго аҭыԥҳацәа ркоманда азыҟаҵаҩ ихада Руслан Царгәыш. Очень жаль, что восточная часть Абхазии не представляет команду. Всё-таки там построили новые спортзалы, и хотелось бы видеть их здесь. Ну, не знаю, в чём причина. Не подготовлены. Видимо, только начали после вот ковидных каникул, так скажем. Аԥсны еизго аҭыԥҳацәа ркоманда азыҟаҵаҩ еиҳаб Руслан Царгәыш иажәақәа рыла, ачемпионат аҟны зҽалызкааз анапылампыл асыҩцәа Аԥсны еизго акоманда иахыԥхьаӡалан ҳазҭоу ашықәсаз Урыстәыла имҩаԥысраны иҟоу аицлабра рҽаладырхәраны иҟоуп. Адица Саӷариаԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, аспорт адунеи. Аԥсуа каратистцәа аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит 15-тәи иаарту Волгоград аобласт аԥхьахә агаразы аицлабраҿы. Уи иалахәын Урыстәыла арегионқәеи Аԥсни рҟынтә 22 команда, урҭ рахьтә 250-ҩык акаратистцәа. Аԥсны еизго акомандаҿы иҟан 30-ҩык аспортсменцәа, уи Аҟәа ақалақь Ахадара аҿари аспорти русқәа рзы анапхгара акомандеи Агәыӡереи Очамчыреи рҟынтә акаратистцәа ракәын. Араҟа актәи аҭыԥқәа ааныркылеит Агәыӡератәи акаратистцәа Роберти Руслани Карапетианаа, Очамчыратә Алексеи Дамбаев. Акоманда ҳаихшьаалақәа рыла Аԥснытәи еизго акоманда аҩбатәи аҭыԥ иаԥсахеит, актәи иргеит еизго Волгоград акоманда. Амшаԥымза 17 рзы Афон Ҿыц имҩаԥысит адомино азы Аԥсны раԥхьатәи афедерациа ахада Артур Габуниа игәалашәара иазкыз иаарту атурнир. Аицлабра иалахәын 30-ҩык адомино асыҩцәа, урҭ рахьтә аҳәаанырцәтәи аспортсменцәагьы. Иара убасгьы атурнир далахәын Урыстәыла адомино афедерациа ахада Борис Борзов. Аԥсны адомино афедерациа раԥхьатәи ахада Артур Габуниа игәалашәаразы Афон Ҿыц имҩаԥган иаарту атурнир. Уи иалахәын 30-ҩык Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә иреиӷьу аспортсменцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Урыстәылантәи аспортсменцәагьы. Аицлабра иаҭааз Урыстәыла адомино афедерациа ахада Борис Борзов иажәақәа рыла, Аԥсны 2011 шықәсазы адомино азы имҩаԥгаз адунеи зегьтәи ачемпионат аҩаӡара ҳарак аман ҳәа азгәеиҭеит. Я поехал с России не один, то есть со мной ещё поехали товарищи, поэтому я думаю, что это вот память такая значимая для всех, в том числе и для России. Вот. Мы считаем его, ну, будем говорить, первого президента, мы считаем, что он помог России, потому что мы, приехав сюда, стали учиться и немножко позже даже стали вот ездить на чемпионаты. Это благодаря тоже ему. Поэтому мы его помним и приезжаем на все турниры, ежегодно мы приезжаем. Атурнир аӡбаҩ хадас даман Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак аспециалист хада Ерик Лагәлаа. Атурнир мҩаԥысуан жәларбжьаратәи адомино аԥҟарақәа инарықәыршәаны. Ерик Лагәлаа излазгәеиҭаз ала, аицлабраҟны аԥҟара еилагара ҳәа акагьы ыҟамызт. Так как иной раз бывает, что нервничают наши спортсмены, всего три вида карточек, как и в футболе. В футболе две, жёлтая и красная, а здесь ещё и чёрная карточка. Жёлтая — это предупреждение, штраф около 40 очей. Вот, красная карточка — это уже, значит, удаление непосредственно этого турнира. Вот. Ну и чёрная — это вообще как бы он покидает, значит, оставляет все соревнования наши, как бы так. Артур Габуниа иԥа Алмас Габуниа иажәақәа рыла, адомино амҽхак арҭбаара азгәаҭаны ирымоуп. Насгьы Урыстәыла адагьы адунеи зегьы аҟынтәи аспортсменцәа алархәны аԥхьаҟа ачемпионатқәа рымҩаԥгара гәҭакыс ишрымоу атәы иҳәеит. Ацими мы всегда, чем можем, поддерживаем тоже данный турнир. У нас переходящий кубок в честь Ацими. Он, если один спортсмен выигрывает три раза, то у него остаётся. А так каждый год он переходящий. В Абхазии будет чемпионат Абхазии в октябре. И в октябре с 20 по 30 будет в Доминиканской Республике чемпионат мира. Надеемся, да, сможем полететь. Атурнир аихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ ааникылеит Алмас Габуниа, аҩбатәи аҭыԥ даԥсахеит Урыстәыла адомино афедерациа ахада Борис Борзов, ахԥатәи аҭыԥ лгеит Светлана Зубахина. Аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылази аиааира згази иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи, ахраҿақәеи, аԥаратә ҳамҭақәеи. Аԥхьагылара аазырԥшыз алахәылаҩ ианашьан Артур Габуниа иҭаацәа рыхьӡала еиҭаҵуа ахраҿа. Адица Саӷариаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, «Аспорт адунеи». Амшаԥымза 14 инаркны 17-нӡа Гагра имҩаԥысит аԥгьатәу асразы иаарту Аԥсны аԥхьахә агаразы аицлабра. Уи еизнагеит Аҟәа, Пицунда, Гагра, Шәача рҟынтә 20-ҩык аԥқьаҭ асыҩцәа ҿарацәа. Еиуеиԥшым ақәратә категориаҟны актәи аҭыԥқәа ааныркылеит Пицундантә Александр Ешба, Шәачантә Камила Устиан, Аҟәантә Ева Бединашвили. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, уажәы ишәыдаагалоит ашьапылампыл аиаҵәахә Никита Симониан ҳдырраҭара иаиҭаз инеиҵыху аиҿцәажәара. Шәахәаԥш, џьаргьы иашәымган. Никита Павлович, вот хотелось бы знать о возрождении вашей любви к футболу. Это ещё с детства началось у вас. Вот об этом, чтобы вы рассказали. Вы знаете, это невозможно. Это даже трудно объяснить. Ну, если вот, так сказать, Не в сравнении, но всё-таки, понимаете. Иной раз говорят, что, ну, это вот вроде династия там и так далее. Вот отец у него был там писателем или поэтом, да, вот поэтому он, значит. А я привожу пример, подождите, а отец Пушкина был что, поэтом? Нет. Понимаете, откуда-то открылся талант именно в этой области у самого Пушкина. Поэтому, Александр Сергеевич, поэтому это очень сложно ответить на этот вопрос. Откуда вдруг я влюбился в этот футбольный мяч, понимаете? Всё-таки вы вот играли во дворе, в дворовой футбол. С этого всё началось у вас. И вот у вас всё-таки была любовь к футболу. Да, у нас была любовь к футболу. Вы знаете, и хочу сказать, что, конечно, вряд ли нынешнее поколение так бы, в общем-то, понимаете, поступало бы вот в нашем поколении, как мы. Вот, допустим, вот мы узнали, что где-то в Гульрипши, ну, это 12 километров. Вот. Есть хорошие такие дикие поля, но приличные. И мы садились на поезд, который шёл, ну, Сухуми — Тбилиси только. Тогда ведь электричек ещё не было там и так далее. И мы играли вот там, Гульрипши, знаете, до упаду. И оттуда возвращались домой пешком. Вот в то время не было инвентаря вот как такового. Вот. И инвентаря не было. Да. Рвал ботинки, получал тумаков от отца. Вот, собственно говоря. Кое-какие там шлёпанцы или прочее. Что-то мы придумывали. Конечно, такого инвентаря, как сейчас, и в помине вообще его не было. А как ваши родители приняли ваш выбор? Отец вообще не выбрал, его, в общем-то, ввели в заблуждение. Вот здесь вот приехала команда «Крылья Советов», московская команда, причём команда и взрослая команда мастеров, и юношей. Ну вот мы сыграли с юношами два матча. Меня туда пригласили. Я понравился тренерам, потому что мы обыграли московскую команду «Крылья Советов» юношей. Они были чемпионами Москвы. И меня пригласили. Пригласил тренер, был, тренерами были Горохов Владимир Иванович, помощник главного тренера, и Дангулов, главный тренер. Вот так вот. А с какими именитыми футболистами вы играли и вот где это происходило? Ну, знаете, я думаю, что вряд ли кто из футболистов играл с двумя такими легендарными братьями Дементьевыми. Вот. А в 46-м году в команде «Крылья Советов» мне пришлось играть в паре с Дементьевым, с виртуозом, который блестяще владел техникой владения мячом. А потом он уже, значит, перешёл из «Крыльев Советов», а я перешёл в «Спартак», и в «Спартак» пришёл уже брат его, Николай, которому я многим тоже обязан в части, в общем, совершенствования технического мастерства. А что вот в вашей жизни, вот из футбольной жизни, для вас осталось такой вот самой запоминающейся яркой картиной? Олимпийское золото, которое мы завоевали в 56-м году в Мельбурне. Вот. Дальше, значит, золотые чемпионские медали. А у меня их четыре. Кубковые. Два кубка. Потом я становлюсь тренером. И также, в общем, команда трижды становится чемпионом, команды трижды чемпионами Советского Союза и обладателями кубка. Четырёхкратными. Вот всё-таки есть разница, я думаю, что вот между советским футболом и сейчасшним футболом. Как вы думаете, вот какая вот лучше среда для того, чтобы вот стать лидером? Для того, чтобы стать лидером, надо любить футбол. Для того, чтобы стать актёром, надо любить искусство. Вот, собственно, понимаете, и отдаваться ему целиком и полностью. А сравнивать футбол того времени с нынешним нельзя, потому что в то время команды усиливались игроками из всего Советского Союза, потому что был Советский Союз. Вот. А сегодня легионеры их покупают. Как вот вы видите развитие сегодняшнего футбола? Вот, на ваш взгляд, вашими глазами, как это выглядит? Ну, знаете, мне трудно судить, потому что надо посмотреть вообще, как начинается вообще подготовка детско-юношеского футбола. Вот. А там закладывается мастерство. А поскольку нет таких вообще сегодня игроков высокого класса, могу сказать, что наша работа проходит неудовлетворительно. Вот так. Что вы пожелаете вот юным нашим футболистам, да и в целом вообще футболистам, вот, которые хотят связать жизнь свою вот именно с футболом? Ну, прежде всего, любить футбол в себе. Футбол в себе, подчеркиваю, а не себя в футболе. И отдаваться ему целиком и полностью. Совершенствовать от и до техническое мастерство и, конечно, футбольный интеллект. Это игровое мышление. Только так. Вот вы и тренером работали, вот хотелось бы знать ваше мнение, а вот к детям, которые хотят заниматься футболом, и вот они рвутся, у них есть интерес. А вот как тренер, какой подход нужен детям, чтобы у них ещё больше эта любовь возродилась? Первое, то, что, так сказать, они должны видеть в тренере большого педагога, большого учителя. Вот, и следовать его советам. И если этот тренер к тому же не только словесно вообще, но может вообще и сам показать, понимаете, технические приёмы, рассказать ему, как, так сказать, строится и тактика. Только так, конечно. А другого не дано. И любить, конечно, тех ребят, с которыми он работает. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьатәиала абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан ҳдырраҭара. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.